Kaj znajduje się najstarszy gród na placach dzisiejszej Rzeczpospolitej Polskiej. No na Śląsku, bo to wszystko jest tu noj. We Lynhaus, dzisiaj we gminie Wleń, jest to Hedwigsburg. Ja? A powstał on w 60 latach XII stulecia, jeszcze za czasów Bolesława Wysokiego, drugiego śląskiego księcia, hercoga, a pierwszego dolnośląskiego, idzie powiedzieć, hercoga. To, co tutaj mamy, to wieża, ta główna wieża powstała już w XIII stuleciu, no ale ta, czy nawet we XIV chyba, to jest gotycko, no ale to, co tutaj widzicie, to jest fragment starej wieży, co powstała albo pod koniec XII, albo na początku XIII stulecia. Tego nie mamy. Pierwej to był ino taki dom, domek otoczony murem. To był gród pierwej, potem rozbudowany za nieskorniejszych reskiroków piastowskich, no a potem mamy co? Ustrzyckie wojny, jest zdobyty. Zniszczony dopiero w XVII stuleciu podczas 30-letniej wojny. No i potem już nieodbudowany, dzisiaj jest w stanie ruiny. Przyjeżdżajcie tutaj, Hedwigsburg, pamiętajcie, najstarszy gród, najstarszy burg na placach całkiego Śląska, jako też dzisiaj całkiej Rzeczpospolitej.